ʻIo, ko eni kuo ongo, kātaki. ʻIo, ko eni kuo ongo lelei pē. Kau toe ʻoatu ʻeku fakatapu, he naʻe ʻikai ke ongo lelei ʻanenai. He teʻeki ai ke on mai ʻa e microphone. Ka ʻoku ou fakatulou atu. Fakatulou atu ki he kilukilua pea mo e fihi taʻengata ʻo e ʻi ai mo hono ngaahi nāunau fakaʻofoʻofa ʻi he ʻunivēsi taʻeʻiloa mo taʻemahakulea. Pea ʻoku ou fakatapu atu hē ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni ʻi Kenipela ni, ʻoku ou fakahohaʻa atu mei he maʻananga Kenipela, ki he kakai tupuʻa tefito ki he matakali Ngunnawal pea mo e Ngambri. ʻOku nau tolu ʻa e fonua. Pea pehē ʻeku fakatapu ki he Taʻahine Princess ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ka ko e ʻEiki Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia ʻoku ne meʻa heni pea ʻoku ʻi heni mo hono kāinga. ʻA e haʻa kotoa pē, ʻa e kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, ʻa e kau taki lotu, ʻa e kau taki Tonga, ʻo aʻusia ʻetau fānau ʻi he tapa kehekehe ʻo e kolope, ʻoku mou meʻa mai, pea te mou meʻa mai ki he polokalama ko eni, ko e talatalanoa te u fai, fekauʻaki mo e kau ako ʻiloa ʻo Tonga, ka ʻoku ou kamata ʻaki ko e konga ni hono tolu, pea mo Emeritus Professor Doctor Futa Helu. Ko ia ʻoku ou talitali lelei kimoutolu hono kotoa pē, pea te u feinga ʻoku lelei taʻe ke u hoko atu ʻi he konga tolu. Ko e konga tolu eni. ʻA ia ko e konga tolu, naʻe ʻi ai ʻeku fetōkaki he konga ua, naʻe ngaahi konga he talanoa he konga ua naʻe ʻikai ke ongo lelei atu. Pea ʻi he konga tolu ko eni ʻi heʻeku talatalanoa kia Emeritus Professor Doctor Futa Helu. Kātaki. Te u feinga leva. Te u feinga leva ke toe fakamanatu mai ngaahi fakakaukau naʻe ʻikai ke ongo lelei ʻi heʻeku ʻuluaki talanoa, ē? ʻA ia ko e meʻa ko ē te u fai ʻi heʻeku talanoa ko eni. Hangē pē eni ia haku toe fefokiʻaki ʻi he konga ua, ʻa e ngaahi poini ai naʻe kiʻi fakalongolongo atu ʻeku maika ʻaku ia ʻi he scene, ʻi he ngaahi foʻi konga ni. Hangē ko ʻeku lave ʻi heʻeku ʻuluaki polokalama, mo e polokalama hono ua, ē? Ko ʻeku talanoa ʻaku kia Palōfesa Futa Helu, ko ʻeku fakamamafa mo e meʻa te u kiʻi kelikeli atu ai, pea mo hokohoko atu ai, ko ʻeku vā fakaefeohi, fakasōsiale, mo fakaako mo Palōfesa Futa Helu. Pea ʻi ai pē ngaahi konga ai te u lave ki he konga fakapolitikale moʻui ʻa Futa ʻi he fonua, pea ʻi ai pē ʻa e konga te u lave ki heʻene moʻui ki he anga ʻene fakalele ʻa e ʻapiako. Ka ko e hangē ko ʻeku lave ʻi he ʻuluaki mo e ua, ʻa e konga ʻuluaki mo e ua. Ko e meʻa ʻoku tō ai ʻa ʻeku fakamamafa, ko ʻeku feohi fakasōsiale mo fakaako pea mo Palōfesa Futa Helu. Ē? Pea kole pē ke tau ʻalu ki he scene ko eni ke fakaʻosi mai ʻa Futa, ke ma pōpōtalanoa, ke u talanoa atu pē ʻoku ʻi hoku tafaʻaki pē, he ʻoku ne ʻi heni pē, ē? Ko eni mou meʻa mai ko Palōfesa Futa Helu eni. Pea te u toe fakamanatu mai pē ʻeku talanoa ʻi he konga ua. Mo e ngaahi konga ko ē naʻe ʻikai ke ongo lelei, palopalema ʻeku audio. Ko e konga ua naʻa ku fakamamafaʻi ai ʻi heʻeku talanoa, ʻi he fai mai ʻeku fononga mai, ʻeku hū mai mei ʻApifoʻou, pea u hū mai ki ʻAtenisi. ʻi he 85, 86, 87, 88, ko e taʻu ʻe fā ʻi ʻAtenisi. ʻO hū mai he 85. Naʻa ku talanoa leva ʻeku hū mai, naʻe ngata ʻeku talanoa, ʻeku hū mai ki ʻAtenisi, ʻikai ke u maheni lelei mo Palōfesa Futa Helu, kae kamata leva ke u toʻo ʻene ngaahi kalasi, kamata leva ke u taukeiʻi ʻa e foʻi ʻātakai ʻo ʻAtenisi, mo ʻene filosofia fakaako, mo e ngaahi lēsoni naʻe akoʻi ai. Pea ko e ngaahi lēsoni kotoa he lēvolo ʻo e ʻunivēsiti, naʻe teʻeki ai ke aʻu ki ai. Ngata pē foki ʻeku ako ʻi ʻAhofitu ʻi he Form 6, pea mo e ngaahi lēsoni ʻo e Form 6 he sivi ki Nuʻusila. Pea naʻa ku ʻosi hanga huluhulu atu, ko e meʻa ko ē mahuʻinga naʻa ku lave ki ai ʻi he konga ua, ko ʻeku feinga ke u hanga fakamatalaʻi ʻa e meʻa naʻe nofo ai ʻa ʻeku mahinoʻi ʻa Futa ʻi he moʻui fakaako mo e ʻuhinga fakaako pea mo e ʻuhinga faka-ʻAtenisi ʻo e ako. Meʻa fakaʻuluaki naʻa ku hanga fakatokangaʻi naʻa ku lave ki ai he konga ua, ko e moʻui ko ē ʻa Futa fakaako, naʻe nofo ia ʻi he foʻi ʻelito, pe ko e foʻi tamaʻimata ʻo e fakakaukau tauʻatāina. Ē? Pea ko e fakakaukau tauʻatāina ko ia, ko ʻene hanga ʻo fakalakalakaʻi mai, pea mo ohi mai mei heʻene faiako ko ē ʻi he ʻUnivēsiti Senē, ʻi he vaʻa ʻo e filosofia, ʻa Professor John Anderson, ē? ʻA ia ko ē naʻe ako ai. Hangē ko ʻeku lave ʻi he konga ua, ʻi heʻeku talatalanoa he konga ua. Ko e lahi taha ʻa e ngaahi fakakaukau fakaako mo e foʻi tamaʻimata ʻo e filosofia ʻa Futa mo ʻAtenisi naʻe haʻu mo ia, ko John Anderson, ko e filosofia tamaʻimata ia ʻa e ako kia John Anderson. ʻA ia ko e fakakaukau, ko e nofo ʻa e ako ʻi he fakakaukau ʻo e tauʻatāina. Pea te u fai atu ʻeku talanoa ko eni, ʻeku hanga ʻo ʻomai ʻa John Anderson, pea ʻomai mo Futa, pea fakalolotoʻi ʻa e foʻi fakakaukau ʻo e tauʻatāina pe ʻoku ʻuhinga ki ai. Naʻa ku ʻosi lave atu ki ai ki he konga ua. Ē, naʻa ku lave atu ki ai ki he konga ua. Ko e fakakaukau ʻo e tauʻatāina, naʻe ʻuhinga ia, ka ko e foʻi ʻuhinga pē ia ʻoku ou fie ʻoatu ʻi he taimi ni. Ē, ʻi heʻene mahino kiate au ʻi heʻeku fuofua hū ki ʻAtenisi. Ko hono ʻuhinga, ko ʻete fifili ʻo ʻikai toe fakakaukau mai ki ha faʻahinga kaveinga fakaako, pe ko ha faʻahinga ʻuhinga ʻo fakasiʻisiʻi, pe ko hono taʻofi ha ngaahi puipuituʻa fakalotu, fakakāinga, fakafāmili, fakaʻapiako, fakatokāteline, naʻa ne hanga kofu mai ʻete moʻui. Mei manava, mei he DNA, mei he toto, mei he ʻātakai fakasōsiale. Ko e foʻi fakakaukau ia ʻo e tauʻatāina he ʻuhinga faka-John Anderson pea mo e ʻuhinga faka-Futa faka-ʻAtenisi, ʻoku ʻikai ke faingofua, ē? ʻOku kehe ia mei heʻetau kalanga kai, tau tauʻatāina, ē? He ʻuhinga fakapolitikale. ʻIkai, ko e fakakaukau ia ko eni ʻoku ʻuhinga ia ki he fakakaukau, ki he vavanga, ʻi he taimi ʻoku te fifili ai ke ʻoua toe felekeu holo ha meʻa ke ne fakafeʻātungiaʻi ʻete fakatotolo, fifili, fekeli, fekumi hakili ki ha faʻahinga moʻoni. Te fai ʻaki e ngaahi founga fakafilosofia, fakalōsika, fakasaienisi, fakavavanga. Ē? ʻUhinga pehē, ʻuhinga pehē. Kae makatuʻunga he ʻuhinga fakafilosofia. Ko John Anderson ia. Ko Palōfesa Futa Helu ia. ʻAki ʻa e tefitoʻi fakakaukau, ko e filosofia, ko e tamai mo e faʻē ia ʻa e ako. Ē? Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku pau ke hanga ʻo fangatuku ki he ʻuhinga fakafilosofia. Tatau pē kapau ʻoku te ʻalu ki he tafaʻaki ʻo e lōsika mo e saienisi mo e vavanga. ʻI he ʻuhinga faka-Futa mo faka-Anderson, John Anderson. Ē? Ka te u toe hanga fakalolotoʻi atu e talanoa ki he fakakaukau ʻo e tauʻatāina. ʻA ia ko e fai mai ko ē ʻeku talanoa, ko e meʻa ia ko ē naʻa ku fakamamafa ai. Naʻa ku fakamamafa ai ʻi he konga ua ʻo ʻeku polokalama ko eni. Naʻa ku hū mai meʻa foʻou ki ʻAtenisi. Kamata leva ke u sio ai ʻi he ʻū meʻa foʻou, ʻo e anga ʻo e fakakaukau mo hono akoʻi ʻe Palōfesa Futa Helu kimautolu mo ʻAtenisi, ke mau aʻusia ʻa e fakakaukau ʻo e sio tauʻatāina. Teʻeki ai ha talanoa ʻa ʻomai ha ʻū toe ʻuhinga ia sio fakapolitikale, sio fakalotu, sio fakahaʻa, sio fakakāinga. Sai kātoa, sio fakalotu, pe ko e hā e faʻahinga sio. Meʻa tafaʻaki ʻo e moʻui fakasōsiale. Sai ʻaupito pē ʻū meʻa ia ko ia. Ka ko e ʻuhinga ʻo e foʻi filosofia ako, mo e talanoa ia faka-ʻAtenisi, ʻi he meʻa naʻa ku taukei, ʻi he 85 heʻeku hū mai. Ko e talanoa eni ki heʻeku hū mai. Ē? ʻOku ʻuhinga ia ki he akoʻi, mo hono train, ko e meʻa ia ʻoku pau ke akoʻi, mo fakamāsinoʻi, mo train. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku fakanatula. Ē? Meʻa ia ʻoku akoʻi ke lava ʻa e ʻatamai ʻo fakakaukau tauʻatāina. Ē? Pea hangē pē ko ʻeku lave ʻanenai, houʻeiki mo hotau kāinga. Teʻeki ai ke fakakau mai ha ʻuhinga fakapolitikale ia ʻi he lau ʻa Futa. Teʻeki ke fakakau mai ha toe faʻahinga ʻuhinga ia. Ko e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku ou talanoa ki heʻeku taukei, mo ʻeku aʻusia ʻi heʻeku hū ki ʻAtenisi, ko e meʻa ia ko ē naʻe fuofua haʻu kiate au naʻa ku hanga ʻo taukeiʻi. Ko e fakakaukau ʻo e fifili, kumi hakili tauʻatāina. Pea ʻoku ʻi ai mo e ʻū lea ʻe tānaki mai ki ai ko e fakaanga, ko e fakafehuʻi mo e hā fua, naʻe haʻu kātoa ia. Ko e anga eni ia, haʻu kātoa ia, ko e ʻū lea ia ʻoku anga maheni ʻaki ʻi ʻAtenisi, ē? ʻI heʻeku hū atu mo ʻeku taukei ʻAtenisi ʻo aʻu mai ki he pekia ʻa Palōfesa Futa Helu 2010. Ka ko e tangata ako, ko e fefine ako, ko ʻene ako mei ha taha, pea ne hanga leva ʻo tātānaki e ngaahi fakakaukau mo e meʻa ʻoku ne ako mo e ngaahi fakakaukau, ʻo ne feinga ke ne hanga ʻo toe sivisiviʻi ʻe ia, mo ne hanga ʻo toe luluʻi, ke toe maʻu mai mei ai ha ngaahi fua mo ha ngaahi maama. Ē? ʻOku ʻikai ko e toe foʻi muimui pē ki he fakakaukau ʻa John Anderson mo Futa, pea te piki taha ai, ʻo hangē ia ko e fakakaukau ia ʻoku toputapu pea ʻikai ke toe maau ea, ʻikai, ē? Ko e meʻa ia naʻa ku toki ako ʻe au kimui, ʻi he ʻalu e fakalakalaka e feinga fakaʻatamai, ʻa e vavanga, ʻa e kumi hakili, he ʻaho mo e pō, ʻo mahino kiate au, ʻoku ʻi ai e ngaahi mālohinga ʻo John Anderson, ʻoku ʻi ai e ngaahi mālohinga ʻo Palōfesa Futa Helu, naʻe ʻikai ke u sio ki ai ʻa mo hona ngaahi vaivaiʻanga, naʻe ʻikai ke u sio ki ai ʻaneafi. Naʻe ʻikai ke u sio ki ai ʻi he 1985 heʻeku fuofua hū ki ʻAtenisi. Ē, naʻe ʻikai ke u sio ki ai ʻi he kei moʻui ʻa Futa. Ka ko e fakaikuiku ki he moʻui ʻa Futa, naʻe kamata ke u sio ki ai ke u fakafehuʻia ʻeku toe fakakaukau ko ia. Pea ko e fakaʻilonga ia ʻi he talanoa ʻa e kau filōsefa mo e kau ako. Ko e fakaʻilonga leva ia kamata leva ke ngaungaue hake, ke mafoa hoto foʻi ʻatamai. ʻOku kamata leva ke te toe hanga ʻo toe vakaiʻi, mo toe hanga fifiliʻi, mo te toe hanga fakafehuʻia ʻa e ngaahi fakakaukau ʻa ʻete faiako. Pea ʻoku pehē maʻu pē ʻa e malaʻe ako. Ko e lahi taha ʻo e kau ako ʻiloa ʻi māmani, naʻe ʻikai ke nau muimui kakato kinautolu ia ki he ʻū fakakaukau ʻenau kau faiako. Ē? Ka naʻe hoko ʻa e fakakaukau ʻenau kau faiako ko e fakavaʻe mo hono fofoaʻi, mo hono fakamaama honau ʻatamai, pea tupu pē ai ʻa ʻenau fakakaukau. Ē? Pea ko e meʻa ʻoku ou fakatuʻutāmaki heʻetau muimui ki ha fakakaukau, tatau pē ko e hā faʻahinga fakakaukau pē, ʻi ha faʻahinga malaʻe pē. Pea tau muimui ai pē ʻo tau lotu ki ai. Tā ko ē ko e foʻi fakakaukau ia ʻoku hala. Kae tupunga he ʻikai ke tau hanga ʻo fulifulihi mo fakalolotoʻi ʻetau kumi ki ai. Ē? Hangē pē ko ʻeku talanoa ki he meʻa naʻa ku fuofua taukeiʻi ko ē ʻi ʻAtenisi, ʻa e foʻi fakakaukau pē ʻi he ʻuluaki taʻu. ʻAlu atu pē ʻo fanongo ki he talanoa ko ʻAtenisi, fakafehuʻi e meʻa kotoa. Fakaʻanga e meʻa kotoa, he ko e pehē, ko e muimui ki he fakakaukau ʻa Sokolatesi. Ē? Teʻeki ai ke fuʻu mahino ha meʻa ia kiate au kia Sokolatesi he 85 heʻeku hū ko ia. Kātoa e ʻū meʻa ko eni. Fakaanga, fakafehufehuʻi. Ko e meʻa ia naʻe ʻuluaki haʻu kiate au, ko ʻAtenisi mo Palōfesa Futa ʻElu, tefito kia Futa. Ko e tamaʻimata mo e ʻelito ia ʻo ʻene fakakaukau fakaako ko e tauʻatāina. Ē? ʻIkai ko e tauʻatāina ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki, ʻuluaki faʻē konisitūtone, ʻoku ʻi ai ʻena felāveʻi mo e tauʻatāina fakapolitikale ko ia. Ka ko e tauʻatāina fakaako eni ia. Ē? Ko e tauʻatāina fakaako ia. ʻA ia ʻoku ou talanoa ki ai. Pea ko e foʻi tauʻatāina fakaako ia ʻi he kamata ko ia naʻa ku fekuki mo ia ʻi he 85. ʻI he kamata leva ke u feinga ke pe ʻoku tonu koā ʻeku maʻu, pe ko e hā koā e faʻahinga fakakaukau ko eni ko e tauʻatāina fakaako. Ē? ʻA ia ko e meʻa ia ko ē, naʻe kamata leva ʻeku kiʻi fihituʻu kiate au, ki heʻeku fakakaukau. Ē? Kiʻi fihituʻu kiate au. ʻA ʻeku pehē, ʻoku tonu koā ʻeku feinga ke u fakakaukau tauʻatāina ʻi he ʻuhinga ʻa Futa kapau te u sio ki ha foʻi kaveinga. Kapau te u fakatotolo ki ha foʻi kaveinga. ʻOku tonu nai ia pe ʻoku hala. He ko e meʻa ko ē naʻa ku tupu hake ai au ʻi he ongo mātuʻa Uēsiliana, ako he Katolika, ko e meʻa kotoa pē ʻi heʻeku fakatotolo fakaako, naʻe fakafehokotaki ia ki ha ngaahi fakakaukau fakafāmili, fakaekāinga, hoku tupuʻanga, fakakaukau fakalotu, fakakaukau ʻi he ngaahi ʻuhinga fakasōsiale. Ka ko e foʻi meʻa ko ē naʻa ku fuofua ako ko ē he kamata ko ē ʻa ʻAtenisi ʻi he 85 ʻeku hū ki ai meia Futa. Ko ʻeku feinga ke u hanga ʻo kiʻi fakamanifi hifo ʻa e ʻū puipuituʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻo toe kāsia holo ʻeku fakakaukau, kau feinga ke u sio mo fakatotolo tauʻatāina ki ha foʻi kaveinga fakaako pē ʻiate ia. Pea u toʻotoʻo mai mo e ngaahi fakakaukau fakaako ʻe lava ke ne poua mo ne hanga ʻo paotoloaki mo ne hanga ʻo vakaiʻi. ʻA ia pea ko e foʻi fekuki ia ko ē kiate au ʻi he ʻuluaki taʻu. ʻA ʻeku milimilisino mo e fakakaukau. He ko ʻeku ʻoatu ʻaku ia ʻoku mālohi ʻaupito ʻeku puipuituʻa fakalotu. Ē? Meia Foʻou mo e puipuituʻa Uēsiliana, mo e ngaahi puipuituʻa kehe. Ko ʻeku sio pē ki he ako, ko e fakakaukau, ke ʻai pē ʻene fakapipiki mai hoku ngaahi puipuituʻa, pea malava leva ke hanga he ngaahi puipuituʻa ʻo ʻomai ʻeku ʻuhinga ko ē ki heʻeku talanoa ki ha foʻi kaveinga fakaako ʻoku ou hanga ʻo fakakau mai. ʻIkai ke u lava ʻo fakamavaheʻi. Ka ko e foʻi meʻa ko ē naʻa ku fuofua ako ko ē ʻi he ʻuluaki taʻu ʻe 85, mo ʻeku feohi mo Futa. Kamata leva ke u feohi mo Futa ʻi Lokiako, kamata ke u feohi mo Futa ʻi tuʻa, ka ʻikai pē ke fuʻu lahi ʻi heʻeku fuofua taʻu ʻi ʻAtenisi 85. Kau feinga au ʻi heʻeku fefaʻuhi, pea mo e fakakaukau naʻa ku sio ki ai ko e fakakaukau ʻo e tauʻatāina fakaako ʻi he ʻuhinga ʻa Palōfesa Futa Helu, pea mo ʻene faiako ko John Anderson, ʻa ia ko ē naʻa ne hanga ʻo paotoloaki ʻAtenisi. Ko ʻeku konga fā ko ē ʻeku lea ʻi he polokalama ko eni te u ʻomai leva John Anderson, ʻo kamata ke tau sio ki heʻena ʻū fakakaukau, mo hokohoko atu pē ʻeku talanoa ko ia, talanoa ko ia ʻi ʻAtenisi, ē? Pea, ʻoku ou tui pē ʻe toe ʻi ai ha toe maama ai naʻa ʻomi ki heʻeku feinga ke u talanoa, ki heʻeku feohi fakasōsiale, feohi fakaako pea mo Palōfesa Futa Helu. Ka u toe hanga kiʻi huluʻi ʻa ʻeku fakakaukau ki heʻeku feohi ko ē mo Palōfesa Futa Helu. Pea naʻe pehē pē feohi ʻa Palōfesa Futa Helu mo ʻene kau ako kehe, pea mo e kakai kehe, ē? Ko e ʻuluaki, ko Futa, naʻa mau feohi, pea naʻa ku feohi mo ia ʻo hangē pē ia haku tangataʻeiki. Pea ko ʻeku talanoa moʻoni. He ko ʻemau feohi ko ē faka-ʻAtenisi mo Futa, kapau te mau ō ki ha feituʻu, kapau te mau ō mai ki muli ni, ko e tuku kehe ʻa ʻAtenisi. Ko e te ʻalu atu ko ē ki ʻapi ʻo Futa, ko e hā pē ha meʻa ai ʻoku ʻomai ke te ʻinasi ai. Ē? ʻOku ka te ʻalu atu ʻoku fai hanau maʻu meʻatokoni, ʻe fakakau atu kita. Ē? Ko e hā pē ha meʻa ai ʻoku hanga maʻu pē ʻe Futa ʻo ʻai kita ʻo hangē pē ha taha ʻa hono fāmili. Ko e talanoa ko ē ki ai ʻoku tau ke, mahalo naʻa kehe ia ki ha niʻihi. Ē? Ko ʻemau ō mai ko ē ki muli, pe ko e hā faʻahinga meʻa ʻoku fai ʻi Tonga, kapau ʻoku ʻi ai ha hōtele ʻoku ʻi ai ʻa Futa ke nofo ai, ko e talanoa eni ko ē ke hangē ʻa Futa ia haʻate tamai, haʻamau tangataʻeiki faka-ʻAtenisi. Ē? Kapau ʻoku ʻi ai ha hōtele ʻoku nofo ai ʻa Futa, ha loki hōtele ʻi haʻane haʻu ki ha konifelenisi muli pe ko ha faʻahinga fakataha, pe ko Tonga, ʻoku mau ō kātoa atu pē ʻo nofo pē mo Futa ai. Hangē pē ia ha, ko e faiako, ko e mentor mo ʻene kau students, ko e master mo ʻene kau students, pe ko e tamai, ē, mo ʻene fānau. Naʻe pehē ʻene feohi ʻanenai mo ʻene fānau ako. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha. Naʻe hangē ʻa ʻemau feohi mautolu mo e faiako mo Futa ko e feohi ha foha mo haʻane tamai. Ē? Pea ko ʻene talanoa lelei, ʻene talanoa, pea ko e ngaahi meʻa ʻoku ne tafulu mo ʻene akonaki, ngaahi meʻa ʻoku ne fakaangaʻi kita ʻoku talanoa mai. Ka ʻoku talanoa lelei maʻu pē, talanoa mokomoko. Ē? Siʻisiʻi, pea teʻeki ai ke u aʻusia au ia ha taimi naʻe talanoa vevela, pe naʻe tafulu, pe naʻe lau mai ʻa Futa kiate au. Ko e talanoa eni ki he feohi mo Futa. Ka ko e feohi mo Futa, ko e feohi hangē haʻate feohi mo ʻete tangataʻeiki. Ko ʻene haʻu ko ē ʻa Futa ko e visiting fellow mai ki he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa ʻAositelēlia ni. ʻA ia naʻa ma nofo ai mei māhina ʻe tolu. Ko ʻeku manatu ʻe māhina ʻe tolu. Fakamāʻopoʻopo ʻene ʻū ʻātikolo ke faʻu ʻene tohi. Te u toki talanoa ki heʻene ʻū tohi. Ko e ngaahi polokalama te u toki haʻu ki heʻene ʻū fakakaukau, ʻene ʻū pepa, mo ʻene ʻū tohi ʻo fai ki ai ʻeku hanga ʻo vakaiʻi. Ē? He ʻaluʻalu atu ʻa ʻetau polokalama. Ka ʻoku ou feinga ke u hanga ʻo hulu. Ko Futa naʻe hangē haʻate tangataʻeiki heʻemau feohi faka-ʻAtenisi. Pea mau vāofi ʻaupito, vāofi faka-fāmili ai he ʻuhinga ko ia. Ko e pē ʻeku konga mo Futa, mau konga ki fakakai. Sai. Te u feohi mo Futa ʻi he taimi loki ako mo e ngaahi ʻātakai kehe, ko e faiako, teacher and student. Ka ko e vā ko ē ʻo mautolu ko ē ʻa e students mo e teacher pea mo Futa. Fakafeohi maʻu pē, fakasōsiale, fakaako, talanoa ʻuhinga maʻu pē. Taimi mau feohi ai, ʻi ha faʻahinga feituʻu, ko e talanoa ki he manako maʻu pē ʻa Futa ke fai ngaahi talanoa fakaoli. Ngaahi fakakaukau ko e kau comedians faka-Tonga. Talanoa, lahi ʻaupito e ʻū talanoa fakaoli, ko e toe foʻi ʻū polokalama kehe ia naʻe faʻa manako ʻa Futa ke ne talanoa. Pe ko ʻene talanoa ʻi he ʻū laine hohoko. Mālohi ʻaupito ʻa Futa he talanoa. ʻOku ou lave atu pē au ki he talanoa fakafaiako ʻa Futa. Ē? Pea ko e teacher, student, ko e mentor, follower, pe ko e master, he faʻahinga fakakaukau ko ia, pe ko e tamai, kia kimautolu ko e fānau, ē? Pea toki ʻi ai e ʻū meʻa naʻe toki hoko ia kimui ʻa homau vā mo Futa, ʻo hoko ai e fetōkaki, ka ko e anga ko ē feohi he taimi naʻe kei ʻalu e foʻi momentum, pe ko e foʻi mālohi ko ē ʻa ʻAtenisi mo e mālohi ʻa e ngāue ʻa Futa, mo e mālohi ʻeku hū atu he foʻi taimi naʻe mālohi ai. 80 tupu ki he 90 tupu. Ē, toki holo ai ʻa Futa, holo ai ʻa ʻAtenisi. ʻAlu ki he 2000. Pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Pea ʻoku ou kiʻi lave ki ai. He ko e haʻu ko ē ʻa Futa ko ē ki heni, ʻene haʻu ko eni ki ANU, Australian National University. Nofo heni māhina ʻe tolu ko ē he manofo ko ia. Naʻa mau ʻi heni tokolahi ai mo e kau ʻAtenitisi. Mau nofo kātoa pē he fale naʻe ʻi ai ʻa Futa. Mahalo pē, hono taʻetuli ʻe he ʻunivēsiti ʻa Futa mo kimautolu. Mau nofo kātoa pē ai pea ō e tamaiki ko au pē mo Fīnau Kolo, rest in peace Fīnau, mei Nuʻusila. Taha e kau fuofua student mai ako ʻunivēsiti ʻAtenisi, ʻi muli ʻi he ʻUnivēsiti ʻo ʻAokalani, pea faiako ai ʻa Fīnau, kau he kau fuofua faiako mai ai. Pea mo Toketā ʻAupeti Taliai, Palōfesa Toketā ʻOkusitino Māhina, hūfanga he lotu mo e ako. Mau nofo kātoa pē pea nau ō ko au pē mo Fīnau Kolo naʻa ma nofo ai mo Futa. ʻO aʻu ki he foki ʻa Futa. Mau nofo pē ai. Mau nofo. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga, hangē pē ko e foʻi lea ʻe taha ke fakalea ʻaki ʻa e mau feohi fakasōsiale mo fakaako mo Futa. Ko e nofo fakatamaiki, ē? Pea ko Futa foki ko e fōfoʻanga. Ko e fōfoʻanga. Mau fakafōfoʻanga pē mautolu ia ʻi he feohi ko ē pea mo Palōfesa Futa Helu. Ē? Ka ʻoku ou tui mahalo ko e meʻa ia ʻoku aʻu mai ki ai ʻa ʻeku talatalanoa kia Palōfesa Emeritus Professor Doctor ʻIlaisa Futa Helu, ʻIlaisa Futa ʻIhangana Helu, ko ʻeku aʻu mai ki he foʻi konga ko eni, ē? ʻA e feohi fakaetamai, fānau, fakae-master, follower, pe ko e teacher, student. Pea ko e meʻa eni naʻe talanoa mahuʻinga ki ai ʻa John Anderson, Professor John Anderson, ʻe faiako ʻa Futa. Ko ʻene ʻātikolo ʻa Professor John Anderson ko e teacher-student relation, ē? ʻOku ne hanga ʻo analyze ʻo e vā ʻo e faiako mo e tamasiʻi ako, ʻoku na feohi maʻu pē, ʻo fakafetongi fakakaukau, felingiʻaki, fefehuʻiʻaki, fefakaangaʻaki, fevakaiʻaki, ʻi he founga tauʻatāina, foki mai ki he fakakaukau ʻo e tauʻatāina. Pea ʻikai ke fakangatangata. Ko John Anderson ʻi he ʻUnivēsiti Senē, naʻa ne fononga holo pē mo ʻene kau students. Ē? Hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Professor Futa Helu kia kimautolu. Pehē tofu pē ʻa John Anderson ia pea mo ʻene kau students ʻi he ʻUnivēsiti Senē ʻa ia ko ē naʻe ʻi ai ʻa Futa. Naʻe ʻikai ke fakangatangata ʻa e feohi pea mo John Anderson. Tatau pē mo ʻemau feohi ko ē mo Futa, ʻikai ke fakangatangata. Ko ʻene toki moʻua pē ʻa Futa ia, ʻoku ʻikai ke te lau. Ko e taimi pē ke tau ʻatā Futa, kapau ʻoku fai haʻane lautohi, ui mai ia ke te ʻalu ange, pe ko e hā e meʻa, pea te talanoa mo ia. ʻIkai ke fakafaingataʻa. Ē? Naʻe ʻikai ke fakafaingataʻa ʻa e feohi mo Palōfesa Futa Helu. Naʻe fakafaingofua maʻu pē. ʻIkai ke hangē ko e kau ako lahi ke te puka appointment atu pea faingataʻa. Ē? ʻI ai pē ngaahi taimi ʻoku te fakataha ai mo Futa ka ko e lahi taha ko e fakaava ʻa e vā ʻo e faiako mo e tamasiʻi ako pe ko e taʻahine ako. Pea ko e meʻa faka-John Anderson, ko e meʻa faka-Sokolatesi. Ko Sokolatesi ia, naʻe nofo pē ia ʻi he Civic Square ʻi he loto city, ʻAtenisi. Ne ʻā pongipongi pē ʻana ia, taimi ni ʻoku ʻikai ke kaukau, hangē ko e fakatapu. ʻO lue atu ia ki ai ke ui ha kau tama mo muimui atu mo ʻene kau student ke nau talanoa, nau dialogue. Pea ko e uho ia ʻe taha e moʻui ko ē ʻa Palōfesa Futa Helu ko ʻemau talanoa. Pea fakavave ai ʻa e ʻalu ke mahino ʻi he ʻū meʻa naʻa te fifili ki ai, mahino e ʻū kaveinga fakaako, he naʻe fakaava pē ʻa e vā ke fai e felingiʻaki, ʻa e fevahevaheʻaki, ʻa e moʻui mo e fakakaukau fakaako. Moʻui maʻu pē ʻa e talanoa mo e fakaʻuhinga mo ʻemau faiako ko eni, pe ko ʻeku faiako ko eni, ko Palōfesa Futa Helu, ē? Ka ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu houʻeiki mo e kāinga, ko ʻetau polokalama ko eni ʻoku 1:30 pē. Ka ko eni kuo ʻosi e miniti ʻe 32, pea kuo feʻunga. 1:30 pē ʻetau polokalama ko eni mo Emeritus Professor Doctor ʻIlaisa Futa Helu, pe ko Futa Helu. Ka ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu ʻoku mou kau mai, mo kimoutolu te mou meʻa mai ki heni. Mālō ʻaupito, ʻi ai haʻamou ngaahi fehuʻi, toki tuku mai, Ka tau toki hoko atu ʻi ha faingamālie he kahaʻu. Tau polokalama fakaʻosi ʻa e Loʻau University mei he mītia faifio ko eni, ʻi he uike kahaʻu. Tokonaki ʻaho 10 uike kahaʻu ke tau polokalama Kilisimasi fakaʻosi ia, pea te mau mālōlō ai Tīsema, Sānuali, toki kamata atu ʻi Fēpueli. Ē? Tau kiʻi mālōlō ai. Lele atu e ngaahi polokalama ako kehe ʻa e Loʻau, mo ʻene ngaahi peesi ʻi he Facebook, pea mo e kupenga ʻo e website, ka ko e tau polokalama mītia faifio fakaʻosi pē uike kahaʻu. Ka ʻoku ou fakamālō atu ʻEiki mo e kāinga ʻoku mou meʻa mai, ka mou meʻa ʻofa lahi atu.